Bonzour, bann kamarad. Bann kamarad, an 2007, ena enn mouvans dan lemond, bann sindika o nivo mondial lans enn kanpagn, travay desan, saler desan. E Moris, nou swiv. Kan ou pas kot Lapos Rozil, ou trouv ena enn moniman. Travay desan, saler desan vedir work of equal value should be equally remunerated. Ena enn presion ki fer lor tou bann gouvernman, ikonpri lor gouvernman Moris. Oktob 2019, kan introdir Workers' Rights Act, ena enn presion Biro Internasional di Travay pou met dan lalwa ki bizin sanz nou striktir salaryal, arete avek diskriminasion, dimoun bizin gagn saler pou travay ki li fer. E dan Workers' Rights Act, vinn dir, bizin eliminn bann remuneration order, bizin donn saler par rapor a okipasion. Mars 2024, nou pas preske 4 an koz Covid, mars 2024, ena enn rapor ki sorti. E dan sa rapor la, vinn dir ki bann nouvo saler pou ete par rapor a okipasion. Business Mauritius konteste rapor la, parski pa finn ena konsiltasion. E zot gagn soutien Lalians di Sanzman ki zordi dan gouvernman, avek rezon, pou non-respe Konvansion 144 lor konsiltasion tripartit. E gouvernman dalor oblize ramas so rapor. Listwar zot kone. Novam 2024, eleksion, nou gagn nouvo gouvernman. Desam 2024, zot gagn zot rapor State of the Economy. Zot okouran ki sitiasion lekonomi dapre zot, zot bann findings. An avril 2024, 2025, ena konsiltasion prebidzeter. Kou danvwa done par Premie Minis ek Minis Finans, apre nou zwenn Junior Minister. Kan nou zwenn Junior Minister, li pa koz ditou ki zot lintansion ena pou sanz laz de laretret, pansion vieyes, alor ki zot konn tre bien depi desam 2024, ki dapre zot lakes vid. 10 fwa sa zour la, mo ti dan reynion, li trap so kravat, li bouze, parski li telman strese, li pa le koz manti, li zwe ar so kravat. Ditou zot pa dir, okenn konsiltasion pa finn ena, e dan bidze, zot zet sa lor nou latet. La CTSP, nou depoz enn plint kont Leta morisien pou non-respe Konvansion 144. Mintnan, bann kamarad, sa pansion vieyes la, fason ki inn prezant li, deba ki pe fer, nou gagn linpresion ki koumadir pe fer nou enn faver, enn kado sa. Non, bann kamarad, non, se nou drwa sa. Pansion vieyes, li konplemanter de nou striktir salaryal. Nou finn erit pansion vieyes depi bann Angle, depi Poor Law. Se enn zafer ki'nn done pou dimoun pa revolte. Partou dan lemond, ti ena sa desizion la, parski bann dimoun ti pe revolte, ena tro dominer. Apre lindepandans, ena enn desizion stratezik ki pran. Moris, nou pov, nou fek sorti dan lindepandans, nou zis prodwir disik. Donk, nou pran desizion pou vinn avek enn striktir salaryal leplis diskriminatwar ki ena. Dimoun pa gagn saler par rapor a so travay, me li gagn saler par rapor a sekter ki li travay. E an 1975, nou gagn enn seri de bann remuneration order ki pou ale enn deryer lot apartir 1984. Nou gagn enn saler de sirvi. Nou gagn enn saler ki zener bann working poor. Savedir nou gagn enn saler ki pa permet nou ena enn sou lekonomi. Nou gagn enn saler ki zis permet nou sirviv. Zordi, lapansion vieyes, ki pe vini mem depi avan lindepandans, se enn form de reminerasion. Nou'nn fer sakrifis antan ki travayer pou permet bann baron sikriye anrisi, pou permet bann baron sikriye fer profi lor profi, investi dan lezot nouvo sekter pou kontign gagn kas. Zordi, sa pansion vieyes la, drwa nou sa, nou travay pou sa. Se enn form de reparasion lor enn striktir saler ki ti pe gard nou dan lextrem povrete. Si enn dimoun, li zis gagn saler ki preskrir dan remuneration order, li ena zis enn bouse manze gramatin tanto, li pa kapav gard enn sou dan labank. Kan enn dimoun ariv 55 an plis, se sa pansion vieyes la ki donn li enn boufe der fre, parski apre 55 an, ou bizin plis resours, ou malad, ou bizin lezot kalite manze, ou gagn diabet. Sa pansion vieyes la, kan ou ariv sa 60 an la, ou ena zero sou dan labank, se sa ki vinn ed ou. Zordi, bann kamarad, li inportan zot konpran sa. Deziem fwa dan nou listwar, nou pe et sakrifie lor enn lotel. 2005, parey, ena skelet dan plakar, gouvernman dalor, zot kone kisannla, vinn dir, nou pena swa, nou bizin kapav atir investiser. Zot bes income tax, 22,5% vinn 15%, bes corporate tax, 22,5 vinn 15%. Zot bes saler, zot bes saler bann travayer. Konpansasion lor lekel ti pe perd an pouvwar dasa, ti 4500, li vinn 2500. Mem zafer zot inn fer zordi. Nou pa'nn perdi zis lor pansion vieyes. Nou la zordi, nou pe koz pansion vieyes. Me inn fini anonse pou ena enn zel de saler ziska 2028. Sa allowance ki ou ti pe gagne depi CSG la, li pou diminie, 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 ziska 2028, ou minimum guaranteed remuneration pou res 20 000 roupi. 4 an de zel de saler. Nou'nn pas Leta Providans depi enn sistem iniversel, nou pe al ver Leta Providans, ver bann extreman pov ki zere sou rezis sosial. Laprev, deziem fees SC, HSC, pou aret gagne, zis bann zanfan ki tom sou rezis sosial ki gagn sa. Kamarad, al gete komie zanfan dan rezis sosial resi ariv nivo Form 5. La, pansion vieyes, bann dimoun lao 60 an ki napa pou ena reveni, pou ena enn reveni mwins, zot pou gagn 10 000. Kot 10 000 sorti? Rezis sosial. Enn fami ki tous mwin ki 20 000, enn fami sipozeman ena de breadwinner, nou pou gagn rezis sosial, enn dimoun, se 10 000. Ansam, nou pe rant dan enn stratezi arkaik, kouma dir lepok kolon. Kan ou get dan lemond, bann pei ki pe pli reisi. Mo pran lexanp Danemark. Mo ena bann ekonomis, bann aktier, zot konn sa tre bien. Zordi, inn fer nou anval koulev ki napa pou kapav pey pansion vieyes, parski ena zis de edmi dimoun ki pe travay pou enn pansione. Mansonz. Mansonz, parski napa ena enn fon pou pansion vieyes, li sort dan Consolidated Fund. Deziem kiksoz, vinn dir ou ki nou pansion vieyes, nou bidze sekirite sosial, li reprezant 9,3% nou GDP, donk nou pou vinn enn junk state. Mansonz, dan Danemark, li 14% zot GDP, laba zot vinn avek enn lot sistem, zot konsolid Leta Providans pou ed bann antrepriz. Savedir ki enn antrepriz pe met travayer deor, Leta pran li an sarz, li gagn enn sipor, enn saler pandan 2 an, 90% so saler. A Moris, ki nou'nn fer? Olie nou al rod larzan kot larzan la ete, setadir, zordi nou ena corporate tax lepli ba ki ena dan lemond. Dan l'OCDE zordi, average corporate tax inn ariv 23,2%, Moris 15. Income tax, nou ena enn bann income tax lepli ba ki ena dan lemond. Donk, nou pe viv enn sistem alanver. Savedir, kan ou bizin kas, ou sipoze al rod kot ena kas. Dan Moris, nou pe fer linvers, baze lor mansonz, pe vinn dir ou, wi, nou ti'nn fer promes, nou pa ti kone koumsa, kan zot ti kone depi desam 2024, zot pe kontign martiriz, zot pe asasinn sa klas travayer la. Kot nou sorti? Ki kalite paria nou kapav paria? To kapav ena enn ve, to anvi diminie to depans piblik. Kisannla ki anpes twa asiz otour enn latab, diskite? Pa premie fwa ki ena sa. Depi 2014, ti met Pension Reform Committee, 2013. Mwa, mo ti siez la avek kamarad Rachid Imrit. Nou ti pe diskite, ti enn reynion miltipartit. 2014, ena eleksion, 2016, remet mem komite, Pension Reform Committee, ti diskite, e sekter prive ti refrakter, zot pa le ogmant zot kontribision sosial. E pa ti kapav sakrifie bann ti dimoun. Ti'nn trouv bann lezot mwayin. La, se enn reform san presedan ki zame ankor nou finn trouv otan de mansonz an si pe de tan. Zero konsiltasion. E pourtan, ena bann mwayin. Ena bann mwayin kot zordi nou kapav vini pou konble bann defisit ki nou pe dir. Enn sel zafer nou dir. Nou ti avoy enn let Premie Minis, nou ti anvi gagn rankont ar li. Nou zis dimann li, si to ti pran corporate tax, to ti amenn li a 22%, eski ti bizin bes, mont laz pansion vieyes sort 60 vinn 65 an? Li'nn swazir mem pa pou avoy nou enn letter of acknowledgement, parski li kone li'nn fini perdi davans. Zot inn fer enn swa. Zot inn fer enn swa avek enn model ekonomik lepok kolonial. Savedir, pou atir envestiser, ou bizin met enn tapi ver, montre li saler mari ba, tax ba, tel konsesion zot gagne, parey kouma inn fer pou Fair Contribution, sa sistem la inn fini depase. Alor, mo terminn par la, bann kamarad. Apartir zordi, tir sa dan zot latet ki pansion vieyes pe fer nou enn faver. Pansion vieyes, se enn form de reparasion ki bann kapitalis depi lindepandans finn anrisi lor nou latet. Nou, nou finn travay, nou finn gagn enn saler de mizer ki garanti zis lasirvi. Donk, sa pansion vieyes la, li form parti, li konplemanter dan nou striktir salaryal. Nou travay pou sa. Nou aret mandie pou nou sa. Vwala, bann kamarad. Mersi. Mersi.